Eye neredio yango obogorete? Ata eredio egonchanda inki etari kobwatera kiss 100. Gaki tiga ngokonywa neredio eywo, gaki rero rero nario okorora. Ninki? Eredio ya anko, onde taiyo okuna eredio nyomba gotatiga anko bweka. Aye bono kanya koba gose nki, o- obuge ng'a ati bono ere nabo agokwabera. Eyio neredio ya anko irani. Kwani, inche nkiss 100 ntagete korategerera. Kiss one ki? 100. Egesa. Kiss 100 K. Inki? Kende tikeiyo. Omanyete tinanya gokuna redio? Yee rende karakuna. Ah, inche abe ang- Tokuneti. inche yaya ting'iyo. Gwakunire. Yaya. Ango okonyonde redio irani. Irani. Nkoiraninde Eh. tiga ndarate. Amasasi ayio tiga ere, tegerera aye, okore amasasi onsi pi kwaigure? Kagicha marogoba nkoagocha omoe chi taarifa ya habari yonsi pi. Aa kingochaka, kinkoigwa yachakire gotogota, nabo nkobeka amasasi omogaso igoro, naende ng'iranie eredio ime. Obeke amasasi omogaso igoro, Eh. nakobundisete igo? Aye aye tokomanya inche ninche na omosayansi ki. Gaki irani irani gaki tobasa gotoretera, gose nomanyete ango buna are. Nimomanyete. Irani, gakonyora nere nonya inche nasoire ime. Achake komboria ng'ite ntari gogotebera, Irani, tobisa kondetera chishida gaki irani. Sabina tiga koba igo ah. Bono amasasi nkoera are omanye gosaria eredio, omanye gocha goitwa inche bono ngoitwa. Kwani inche na omwana nsarie eredio? Gose aye na omwana tobauti nero, inki omaete? Inche? Aye inki omaete? Lakini omaete ndiro esimu yango yarerete. Nkainatwa nkabogoria nkamotebia omonto oyio orenge goaka anko taiyo, nkanyeirania ase arenge, anko akamanya gocha, akanyora esukire, tamboreti nonya na eriswali nonya na erimo, akamanya gocha agansuna, ensuna enyerere egasoa mpaka amanyinga ime, yaani ngochia konyora rituko erio mpaka bono iga yaani ng'igwete bororo, yaani ng'igwete bororo yaani anko, anko, anko na ebinto biaye.